Baik, pada pukul 8 pagi akan dilakukan napas dalam dan batuk efektif kepada pasien atas nama Naufira umur 30 tahun dengan tujuan untuk mengeluarkan dahak pasien dan untuk memperlancar jalan napas pasien. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, alat-alat sudah siap. Assalamualaikum, selamat pagi Ibu. Pagi, Sus. Apakah benar ini dengan Ibu Naufira? Iya benar, Sus. Baik, sebelumnya saya boleh lihat tulang terlebih dahulu. Oh, benar ya Bu? Iya. Baik, sebelumnya perkenalkan, nama saya Sophia Laeli. Saya adalah salah satu suster di rumah sakit ini. Ibu boleh panggil saya Suster Sophia. Sebelumnya saya akan merawat Ibu dari pukul 8 pagi sampai pukul 9. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Sebelumnya di sini saya akan memberikan perawatan napas dalam dan batuk efektif kepada Ibu. Tujuannya untuk memperlancar jalan napas Ibu dan untuk mengecek apakah ada dahak di Ibu. Baik, waktunya sekitar 5-10 menit. Sebelumnya saya akan mencuci tangan, memakai sarung tangan dan menutup tirai supaya terjaga privasi Ibu ya Bu. Iya. Baik, saya langsung tutup tirai terlebih dahulu. Baik Bu, apakah Ibu bisa duduk? Iya, bisa, Sus. Saya bantu. Boleh Ibu pegang tangannya. Boleh Ibu pegang. Baik Bu, kita akan melakukan batuk efektif, tapi sebelumnya Ibu boleh napas dulu. Saya bantu. Pas, tahan, keluarkan. Nah, selanjutnya Ibu napas seperti tadi, napas selama 4 detik, tahan 2 detik dan keluarkan selama 8 detik. Lakukan secara berulang secara 3 kali, dan untuk yang terakhir Ibu spontan batuk ya, supaya dahak Ibu keluar. Baik, kita lakukan. Ikuti saya ya Bu. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Baik, tarik nafas, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan, tekan Bu. Baik.
kembali ke sini pukul 2 siang. Dan untuk auskultasi paru-paru ibu alhamdulillah normal ya ibu. Nanti jika ibu butuh bantuan saya, ibu boleh pencet bel yang ada di belakang ibu, atau ibu boleh panggil saya di ruang perawat. Apakah ibu mengerti? Iya, mengerti sus. Baik, kalau begitu saya izin membuka sarung tangan terlebih dahulu dan mencuci tangan. Baik ibu, saya permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. Alhamdulillah tindakan kepada Ibu Naufira telah dilakukan. Auskultasi paru-parunya normal dan batuk efektifnya sudah saya, dan nanti saya akan cek kembali kepada Ibu Naufira apakah ada haknya ada masalah atau tidak.